a re ba fe rona ka jeno o itletse ba tla tsama ka tsela mfuta o feng a ga tse tla kopana le tsona ke kopano ya bana ba pete e re mmuso o folofela le raha o potlakele go bisana le mmuso wa Afrika Borwa le mekgatlo ya matjhaba ngwana masopa ka o gutla hanaha ya Basotho ha bua ke maburu dilengwana tsa go feta ka mekgwa e supueng ke Basotho ka ga tlhopha botjha tsena di hlailetse mmokeng wa bafuputsi ba ditaba maseru ka la bobedi la bekena tla ke re go kwata bena mme se leng se mema mamedile yena hohle mo le ngwana teng gore a tle re tlotla tsama mmoho lona nna ne lena la tshitsita ona taba engwe hape ngwana masupa ha re ntse re ya pele ka tsona ditaba tsa rona e re tlang mme na Temorosi Moshweshwe re o fumane hle mo wa ka re o fumane re tlotla re ro mo lena mo ai wa rote ha sankwe maseru o re o motse pokello ya dithotokiso tse ka ba 50 kaofela ngwana masopa ho kwa nyana se salletseng ke hore di hlahlojwe le ho hatiswa empa boima ke ho ya khatisong ka ha a phedisana lapa ka temo le thuo ya bomma ditshibana ke tla ke go tlotla ba tsena tsa dithotokiso tsena tla buisana jalo le mma Mosotho Sekgonyana mohokahanyi wa mokgatlo o moholo wa baitshukudi Lesotho Kgathantema o re mokgatlo wa habo o tla kena kgabong ya ho matlafatsa le ho ruta ditho tsa mokgatlo ka molao o laolang theko le kabo ya mesebetsi mmusong e le ho matlafatsa hore tse ka kgahlwang ke ho hweba le mmuso tsabe di hlaketswe ke molao hantle ona dintho di tsamaiswa jwang na bana ba re tla hweba le mmuso tse ngwana masopa di bone taba tsa bona tse ngata hle mmuso ka o disekele tsebe na ba re ihle ba ka hla ba dula fatshe jwale ba dutse ditaba o kwala rona ba ka tswa kae ha ka tseng ape ngwana masopa ma ai wa mapulaneng motete mokgotlong o re se process za tlokeng ha se ya mosebeletsa hantle ka nyewe eo se mo buletseng yona ka mohaisane wa hae eo dintja tsa hae e sale di mosenyetsa dijalo tsa hae jareteng jwale a iso hlahiswi go tla ke taba tsa gale tsena ngwana masopa o tla mukwa le wena ka nngena le ka nngena gore hey banna ba haisane bana ba lwa ha ka taba tsa di ngwana masopa mongadi esiana moeketsi badime wa korokoro mane ha mofoka maseru o re bophelo ba hae bo emetsi ka mora gore seponsa sa korokoro se nke dikarete tsa hae tsa dibanka le mehala ya letsoho ka mongwa wa 2024 nakong eo a neng a tshwarwa ka pelaelo ya go ba le sethunya se seng molaong ge tla rutwa ditaba tsena kaofela ngwana masopa ga re ntse re tswela pele mme a ditsholo ke wehla mamedi hohle mo a le ngwana teng ke reng mamedi hle re be mmoho go tloa mona fihlela pheletsong ya lenaneo lena la tshitshita ha ke tsebe ha di tjena ngwana masopa hore na o re o di lata kae ha o le tjena se batla a nke ya pele a re gutla mo ke tla o betsana re ya kae re nke ya pele ha ba se re nke ya pele fela ha o be jwale he ngwana masopa yo ta how long ba mamedi how long how long Africa how long ba se ke tsa re utlwana ka mana ka 89.7 90.3 90.7 and 3.6 MHz www.mafricafm.co.ls ke tla le bala jwang le lona metswalle ka mono ka Home Africa Radio Television gore re ntse re le mmoho le lona ke krati ha le hlaela ke bona rona le mametse le dibakeng difeng ka o fapakana ha tsona e lore re bona re ntse re le mmoho ka ofela se ke bone sepathi se kwai go sima tumane le ena re o teng ke bona Matshepo ke Makutsu le ena o re khotso bonta di le shebile ke ka mona ka dithabaneng tlhopha kgolwane chief of the highways khotso le nna re tsedi ke ka hathetsane baholo ba ka how long a phutsana tso how long famole dodi khama o re how long le re hlepe how long ke o shebile ke le ka mona ka mapoteng itumeleng mo hleleng o re o mametse lena a le ka timpi meeting post ke timothy mposo ka mono he bala tla go ba bang bothaka so monyadi le ena re o teng no zipho for esana ke for esana no zipho for esana ngwana masopa bata o se o gutlile ke la le ntate moshwashwe pela ka mo o na le ntate moshwashwe pela ha ke la ta
ntate Motjhatjhwe re wa amana hle naneng la sesitha ka je ho tsonda te hela ho tswa mphaki o phetse hantle ntate tate ha ke tshwara se ke le ba se di mall wena le bo ka me ba putala tsonda ntate ntate re utlwa taba ya lona le o kopano ya bana ba pete ya hore mmuso e ra furufana le raha le kopane le batho ba ne ka nqa yane re utlwa tabeng taba ka mo ileng hona teng tate e ke batlang go ke na lona se linkile se linkile la ngolla ka kotlo mmuso hore o nke kgato tseo le seng le di boletse hona ntate nkare re karolo ya setjhaba ka hore re tlile re kganna kgomo ena kaofela re kganna le setjhaba sa Basotho ka sa morero ona tlhopho botjha ka kotloloho ha o ka wa sheba lenaneng la batho ba le se ba ngodisitse ka mora kgwedi e ile ya tswa ke nare hore batho ba batlang ho bua kana ba tle ba ithaise mono ke tsela go bopela setjhaba sa Basotho taba ena ona mmuso ha o enka o itse jwa tsari go no sa hlokahale hore kana go eo re bone re go hloke hore re nke ka thoko re le bang kapa re fela re nka bo hato ba na ha itse le bi se ile matsetsa lati la ka go di tshela gone mo e tene thata mo leno o tla bona o ile nakala mokgobi le saha bobedi mo jwale nakala mokgobi ba tei bana kala mokgobi le ke bana ba pete dati ka o le bana ba pete on that ya ntate e sa hantle mono ha eba o bone sengolwa seno sa rona se modile seno se a hlalosa hantle mono re e na re ni jwa jwale re ile ka tshepa ntate hore mmuso o tla fela o fitile tshwantsho sane kapa re parlament ya na lefune mme ha e ka ba ya fitisa tshwantsho sana ka tseba empa itshana ke tla mawa bona go taba ke ena e wetseng e weleng tsileng e sa kanya ya ena re ya itsitse thawani itse ha e kala e da fela ke tseta le thata mo leo ena re yo tsaka sedente hore kana la batho bana ba mashome ya mtsimisano ba tlo tla ba fana ka taba ena ya ba kwala ena re dati ya ba ena re ya kwala ke musulu parlamente uno parlamente alfu e wile hona mono gona ke ne se se le teng tate moleng ba batho ba reng kana le le thopana ke ka ba lena ha re bona jwale go seng kwa go tswala mina jwale re mang hore go na le go bona la go papana le go bua go beleng kwa go tswala mina go bona go utlwala phekano e senteng ka Basotho ba itse ha go latwena ya bona tate o tla bona sebata ha o ka sheba ka mo re ka hlalositse bona ke mtseteng le seng mena Basotho ba itse kana ya bona ba itse ha o latwena ha jwale itse ha ka bona le tseo lena ka go helwa tate itse re ga go boela ga se go utlwala ga ka lena la hore ba bantse bana ba tsaba jwale ba tsaba motho sa ile la ka le mongwane go sona le aka le ka nyamala mo le tsebe a ile la ta o la ta go e matshwao a mogana mfefe o sa ka ya lata ntle le metheo ya go ntle le bogolo bo teng ka ga na ene la ba mona se go na le phoso le yona ha re ke re go potsaneng gore re tla ke ga tsama ka thoko metheo ya naga nthe ka lokana handati ke taba ya setšhaba ha se ya taba motho a le mokapa se tlhotsana se itseng ke taba ya setšhaba sena sa Basotho ha o go se fuwe monyetla go se bue se fuwe jalo jwale taba o be dintati se fumana go jwale ba ba ke bana ba batla gore be provincial show ha o re sa mametse re se go ka ba batla federation le South Africa gore o re ka mena ntate ke yona e ntse mo re eme ka maoto re jwale mona go na le poso ha le utlwane le taba e ka re tsena ke khutsana e se le Sotho le fetola khutsana e senang teng e sentse le teng ya nda empa go itlhe batla go tabela ke tla ke hatele lona se le dilanga di gato dife motlho mo bua le matšhaba ha le bona go a tshika le mmuso wa rona ka ka o iphapantse kapa ha bana thasello di matabatsi gona nka tegila ga ngolla mmuso ka ha ga ditaba tse ile na ga ngolla mmuso ka ona ke gore o bule ena le go qetelo ditaba tse setse morago ge ngoletse mmuso bana mmuso ko ona ke reng ka nepo jolo ka ha molao wa motheo wa rona utho ka nepo ko ona o tla o tlangwang ke molao go sebetse taba ena Basotho ha ona mo ba le monga ka ba sa tsamaya mona go ya matšhabeng
o ya ka yena o tse ka kgomo e buwe e hapuwe mo kana mfefe jwale ke fela le a sena bolaodi bo ba mo kana mfefe ha iyo ke lo ntate ke ba itsa ke mona mo tseleng ke ka go la tshekano ena ke bana ba mathang motho a mathale mo ke bana e mo batla 10 province bana ke bana ba federation mo gauteng na jwale ke tshekano e leng ha go tlwele tshekano ha go kile maikutlo ga Basotho mane date gona ka bo gona go tloka ba ga mmuso gona tsina se o tla nna go setsa go pheta tsa maikutlo na Basotho mme ke mmuso o latela molao wa rona ha o ka sheba ntate molao wa rona motheo ke temananyana mashome a go bedi a metsi tshiletseng matla a phethagatso o se a phethagatso ba kana haina a tsebuwa mothutleng oa ebile wa sebedisa ka bo yena fela a sebedisa di ofisiri tsa mmuso molao o tloba ile go botle re sebeletsa ena hantle bohle ke ba sebeletsi ba hae ha ne ka gopola taba e lori taba ena Basotho ba itse ha re itsheditse mme wele gona ke re bohle ba ne se ba mengwe e hitala ba batjha ba tsa fa botjha tatele ha re kopane re ye re ntaba bosimane mkhoro wa khotla se ke go ipuang gona ha ile mona taba ena yo go fapala lori e sebetse e a sisintsha mme ha e tsene pele na re tsang jwang go bale ha ile Basotho bana ba tshwere ne tlhoka taba ena ntate e mo le motlabe ya ona hana una re dile o re di go ka tsua ka lefele khalo ge tsamaya ho ya kwana ke le mmogo ntate kana ha ile mme ha kana ha fela ntate ha o sheba Mokoena ha o sheba ka lehlola Mokoena na o bona eka ntwa e Basotho ba tla e hlola gore ka tsela so bule ka teori e mong hulela kwana e mong tse gola ya kwana e mong o hlakanyena e mong ke matono mapesa Basotho ge ka e hlola ha re kopa di Mokoena ke mme motho ke semelo sa go ge hlola ha re kopane go tloa ka dintwa tsa ntse di soteng di tšhabana tsena tse ka hara medi di tsa South Africa ka o fela di hapuwe ke mabugo le manyesemane ke gona fela ba sa ka ba hapua gona ha re hapua le ha tsere futuetse le ko ona manyesemane mona ka go tse ka ntwa ba se tlo ha batla ba busi ka makgetho jwale gona ha kana bothata ntate ya ba gona ha ila tuwe fela jwale re ha ila tuwe hele ha ila tuwe le moho a sa bolaodi jwalo ka ha ke re e hapuwe matsong a mokana mfefe le ba sa ba di ba ha le ba ka ha ile setšhaba sa hae ka diboko tsa bona ka go fapana le magana a tsona ntate re keke ga tloga ya bana ka dikotwa bona ha o kala go fala ke le go moena ke yaka le gona re ema mona bele re empa go moena ke a bo gona ina le matshwao a bo go kaiti a kwa ke utlwe maikutlo a lona le bana ba pete ka mehato ka paseo tsela eo Dr. Diporo a neng a se a etsamaile gore batla utlwa maikutlo a lona gore na maikutlo a lona ka mo ana shebile ditaba ka teng le reng mo di mataba eo le taba tsa tshwaro ya hae ka nete ntate ga ba ka tsela ge le ka go ba le go ba ka tsela tsohle go bane gona re le ba kwena ge ile ga iphatsalatsa le pele ntate Diporo a ba le mathata jwale gona tsena ditaba tsa hae di se di ka makhutleng ha ka sa batla go thetsa go fela e re ke ka ha jwale tse di leng a di bua pele go mo re ne re ka ga ntate go ka go go ke ka molomo wa magana kgwele ntate mogana go tlhodisho go se itso ha ba ne re tsere mo ka ona o ka mona maobane khele mane ka mane ka boteleng ka tsa ka mane ke ne re tsere mo ka o tshwanang ya ba mogana kgwele ke phatsalatsa hore ntate Diporo go ka o tlontse pato ha re tsena go tlodisa ke mang gona ka le marena re kopa o hlaelle monotle ke re tlo ta utlwa mogana thaba kinwa kgetla ya go yena mane le mogana hao go utlwana go tweng go tlo go etsalang ka mothiu ka boswa yo mogana thaba ntate jwale be ba ka salosetsa ga go ke kena ke pele ntate ke ka kgwediane ya bone ha re bua ditaba mme gona tjena re fela ka re ne re la nna ga eletsa empa ka nnete ga ka batle go ke re tshiatsi kapa jwale re hlohleletsa ditaba ho feta re ditaba tsa hae jwale di se di ketetse di matsong di jwale matsong a ba molao mme re tla ka re kena na ditaba tsa hae ka nnete eno ke kopa na mpona ka ntle se ka ba ka ete bona bana ba petersi jwalo ka ha go bona le seo pampiring ya bona mphe e re le kgatlano le fela ya hore re kopa go no go hlomphe go go boti
ge ne re tsamayeng ka bogolo bo teng ka bolaodi bo teng bo tloang gale bo re nang le dimo tse feta 200 ge ntse re le ntho e nngwe le bofe le le ge tsamaye jwalo ha o le tseka nae ya go e seng ka bomo yona fela dire ga e bua taba ya o tshwara ha ile teng gande hona dina re e tloya matsonga molao file ga ebetsa ba ba ka kopa go magana kiana ge ka nka mari le santana le mfumari le so morena ka mane ka twadi yo a wa bua thawa bosimana ha o la phatsi ga mamela gona motawuri ya da go bisisana ke me re la ga ile tsandati kana te kopa ke sia ka on that ya nda di kino ti ha kana kena yona ka se o to se ka sape ba se se e se ke bela se ke kana kana di tsama shamla ya da Amerihle shabana kwa hawe ki metsotso e supileng pele re fihla horeng ya bo robo mme a re le motati mona hle ngwana masupa o tlo go dumelle fela le mkoneno ka mona ke tle ke garo fela ka mona ka mabenkeleng fela re tla gutla a ntse go lo sebaka a ka nnete a se ka hlatjena ba haiso o tla no hlaka tsela tsena paitseng re ke tse ke tle ke tsebo gutla ke gutlela ka nna selemo ke sa 2025 mme mang ka pomang o lakatsa ho bona phetse hantle mmeleng jole he tseba ka pula madiboho omega oil ke apita ke re tseba ka pula madiboho omega oil ena ke pheko e ikgethileng ya lefu la pelo le phallo ya madi pula madiboho omega oil e beha tswekere taolong e phekola lehlaba e thusa bakeng sa kgetholla maikutlo e leng sona stress e fedisa mokgathala e fana ka boroko e hlatswa pelo e hlokisa diphio le senya a thiano le serame le nteng e bapale ya maobane e teng ho thusa bakeng sa sebete bothata ka mpeng ho seng kwaneng hantle moriana ona o matlafatsa mmele le masapo o tsosolosa sesole sa mmele mokgwa wa tshebediso o no gaba 15 minutes pele o jwa tsa hoseng jwale tseba hore moriana wa pula madiboho omega oil o tla e fumana hohle ka rona ya Lesotho mme bakeng sa ntle ka botlalo kapa hona o kenya order ya o ka letsa kapa romela batla pele mo ntsa 64001568 jwale he Basotho ba heso ha re neng pula madiboho omega oil e le hona hore le re phetse hantle mmeleng Hlephe chemical e bolaya ditlamatlama o se ke wa kgotha beke le beke mohlwatshepe moroboi metso ya difate le tseo o sa di hlokeng jareteng ya hao monyaolo wa mafelo a beke ena o fumana botlolo tse 20 ka 1200 fela ha ile tse hlano tsona o di thola ka 300 fela letsetsa Hlephe dinomorong tsena 64001234 ke re ke 64001234. Basotho how long ba eso re bela he re tswela pele ka nna na rona mo ke ntse re buisana jwalo le ntate Morosi Moshweshwe na le Moshweshwe date ke batla go tla tabeng ene ya hao e o e buang ya hore mmuso o go shebe ka tlhopho botšheng ka mane tlhopha botšha le dule jwale go tswela pele ka ditaba tseo na o bona mmuso o na le thasello tabang tseo go latela gona ka nnete ke neng batho ba bua ntle le ha e ba mohlomong ka ba thasello tse ding tse itseng ndate gona e hle ha o ka tswa gona gla di le taba ena tlhopho botšha de Hlephe o go ba dumela gore e hle ke la ka hlalosa ka makgetho re se eletsa gore jalo ka ha molao ntse o tsile le supa leo
o ntso sile le swala senotlolo ntate senotlolo se teng mono le tsona la molao le toka senotlolo se teng mo sa hore o ka bula botjha dipuisano tse tsa Basotho bane ke sona fela se sa bona na tepe ba mamedi ba puisala tsa ba utlwisitse hore motho ya hanang ha ga buisana kapa motho ya se ditang ha ga buisana ke go bolela ha o utlwisitse go le ba rona mme re go ba hore mmuso ha ya ba bohlale go kwala ditseino haholo ha ka kgwedi yona ya April ka selemo seno sa dikedi tse pedi mashome a mabedi ntate mashome a mabedi a metso re ne re le teng ha bafani ba bolela hore ba ka tswela pele go tsheetsa mosebetsi ono go fitlhela ho fela ke dintlha tse bong tse setseng ha ga tsona ena ya go latana ha ke ya bobedi ke botlha bobedi gore ke ehlile mmuso o le setheo ehlile mmuso o bonala ha re tsebe tate o tloa ka ona wane wa no diteng wa parlamente ya laso o ka reng ka maikutlo a hao ke a fe o dimataba ya hore bang ba re batho ba teng ditulong ha jwale lebaka la hore eba ha ba potlakile taba tsena tsa yona tabena tlhopho go tshobuang ka no re tla ketetse jwale iba hlile ba phuntsha ntlo ka lesoba la ntlo ka ngayane hore le bonena le lata kapa ho ya ba le dipuisano tse hlwekileng hantle mabapi le taba ya naha ena ke go na taba ha se taba ya gore e ka nna ya ba kapa ehlile ba bang ba bona ditaba kapa dipuputso di supa ha ile baahi e bile le matswalla Afrika Borwa go latela ditokomane mogatepe re la ga ya ga ba ja go le maobane ya hlaela ma le buketa tiri ka nete gona re go bona hala bona le yona tsaelo ya go se gerisi Basotho yona tsaelo ya go se Basotho tokelo ya bona ya gore ba phasalatse ka taba e kgolo e kanya go fa motho wa naga e nngwe botjaki ba Lesotho ke yona ne re ya mona go hlale ba bagolo ba gona ntate bana ba itse taba yeo ya go latana le taba ena ya tshakopedi di sekebetsa siana le ka mohla gobana ha o kala o sie engwe na beshete ha o kala o nka engwe sie engwe o so re kgwetlisitse o so re ya gotse ba ne ba se ba fumana melemo ka nka ntate ba o ketsa bona ke batho ba sa tswang mona o se kana ke bona tre se kana ha o kena lona tseleng jwale ka nako eno batho bao ba tshwereng jakopedi ntate jakopedi ena e senya bulelwa e ne le tlolo ya molao gona ke ne ke e buletswe ka molao ke parlamente ena e tsa feta leshome ntate ka selemo sane sa ke tse pedi le leshome le metso e robedi ntate ba buletse metsi ka moedi jwale re ke lesheleshele la bapolotiki ba le baga jwale ga ke re bona ona gantse le tswatla mona gona dina ba petsang ka lona molao wa motheo da tsepe ke bolelle ba momedi wa putsalatso molao wa motheo temana ya mashome a hlanang disipline e hanela motho ya nang le botshepehi ya sengana le botshepehi lebusong e meng kapa naheng e nngwe kapa ho mang kapa mang fela ka ntle ho e ya mo hanela go tloa moshitsinang ena ntate ka bo go tshwanang motho ya yena eo e ke ya ba ya tsana le ke tse tsa parlamente ya tsona go bolela ha ba na le taba e maki go ihlile ke jwale ke le shishi e ka balo ga go na le ka tigile shishi mme le ditetse ke ba politi ha se le ba ya ha ke re bona na ha ile ha le tsatla le ya kae bana ka ne tina ke ya bo ba fetwa tse molao wa motheo wa bona ntle le gona Basotho ntle le go redisa jwale ha ba ka ke bona ba bitseng pele ba sa hatile jwale ya bothata ke ha o ne o nepagetse metshale ditemana tseno ka ofela tsena tse rereng ke tsona tseno tse di bua ka bojaki kapa boahi ba Lesotho jwale le tsona tseno ka ofela di o fetola hela o fitlhela molao wa dikgetho ha ya itsa ka ofela terapia o buletse batho fela go ba kena ba ikentse borata Lesotho ke ba polotiki ha wa itlo mona Mazupa ke utlwa hantle sebaka a go ntumelle hana ko ile tsena moholo wa ka ke re galoka mona ka marakeng re tla go tla re dialla le yena ke a bona mamedi o futhumetse mataba tsena tsa
mo kwena mona ka tla go bulela mmamedi go tloma ikutlo a o mataba tsena tseo a di rapala ditseng kwano nomoro ya 21 robong tharo ba semba kae fela e re ke tla ka mona he ngwana masopa ha ile mona ile 100 mahloreng ya bo robong e re ke mathe ka lebelo ke tle ka marakeng ka mona ke me jalo ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela go ngana go e le nngwe ngwa a go mpolella gona go etsala eng mo please morena ne rilo a rule tšhelete ya mogatlo motho ere o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kantse batse EcoCash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mogatlo ka EcoCash go bula account ena ke mahala mme dintho tsa mogatlo kaofela di fumana pabalesego ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasai Econet Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Rubela o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Rubela ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. LCA Compliance Advert. Rona sa le moya sa mo Afrika re hlokomedisa babamedi hore re itlamile ho hlonepha melawana ya kgaso le dipehelo tsa license ya rona. Tse ding tsa dipehelo tseo ke ho hasa mananeo a fanang ka ditaba tsa nnete tse sa nkeng lehlakore tse fanang ka mahlakore ohle ho se motho ya ho boswang. Haeba bamamedi ba fumana a mang a mananeo a rona a sa fihlele dipehelo tsena ba ka ikopanya le bookamedi ba se a le moya sena. Mo re sa fihleleng tharollo ya ditletlebo tsa bona ba ka fetela BDRP e fumanehang number 30 Princess Margaret Road, PO Box 15896 Old Europa, Maseru. O se fumana jwang smartphone sa maemo ka mohala ka mokitlane letsetsa *111# ebe o kgetha option 8 kgetha e nngwe ya di-smartphone le thathamo ya mehala yo o e qualifielang tswela pele o kgetha moralo wa tifiso o loketseng ho tloha ka kgwedi tse 3 ho isa ho tse 12 kgetha leano la tefo ebe o lefa 30% ya peeletso lata mohala wa hao mme o lefe mokitlane o salletseng o ntse o sebedisa o fumana le data calling bundles le di-SMS tsa mahala letsatsi le letsatsi etela shopo ya haufi le wena Vodacom ho lefa mokitlane o salletseng ka tjhelete kapa o ka sebedisa M-Pesa o le kae kapa kae neng kapa neng ho lefa ha se monyolo thuhe Lesotho's best network. Lesotho Daramlink e tsebisa dikereke le setjhaba sohle ka menyetla e latelang e fumanehang hona setsing sa yona. Sebaka sa bodulo bakeng sa batho ba ka bang 60, sebaka sa camping, re fana ka dijo bakeng sa dietsahala tsohle tsa hoseng, tsa motshehare, tsa mantsibuha, tee ya hoseng kapa thapama, diholo tsa kopano, sebaka se kgutsitseng se phodileng bakeng la thapelo ya boinotsi moo motho a kopanang le mmopi a potile ke tlholeho, dibaka tsa ka ntle tsa di-picnic le ho nka difoto, dipapadi tsa boithapollo le boithabiso, diketswana ka mefuta, ho hlwa le ho theoha mafika, ho betsa dikga. Letsetsa 27005453 kapo 58568358 ka nako tsa mosebetsi. How long Basotho how long mamedi wa Africa FM hana ko ile tshina ha re hle re tsamaya jwalo re ntse rena le ntati Morosi moshweshwe ba isukira meti wa rona ngwana masopa re bela go khutla tshina ka nete ke bone a ntse re le ka ngena bana mehala ya putukana ka ngaina ntate moshweshwe ha o se o phetela ditaba tsena ke ya utlwa rona taba na ke fe empa ke re mola mo go tlwang e ka le o sebedisa kwa hore ha re entlopompo tshimane taba tsena di motso ka mo ha mola mo sa le sebetsi bontate le go le phetela sa rona sa gaule jwale ha o sa le hlakoreleng le ka la hlanka lona tate sa ke mona mo reng ha re ntaba bosiu ka letsatsi le re tla le bolela
ka nako e mona o thwintate ha e tele haholo ka nako ka mo kana go tsanyane ba ha tshotse pele tse fela ga le bohle ba nang le sebaka tsa ka sona ha re go kopanya mabitlongwana thabo ha ba tswa bo se sa atamela muso go phatela di mona gore se sa atamela muso ne ba tsalela tsaba tsena tsa Basotho khapita ha taba di etsahala go na le khatelo pele ka bona khatelo pele se tla enka go kwa gona bo bane se go tsetsa ditaba bo se ba di yona di ba ite na ha late batho ba ke nang taba yo tile tsong ile o pitsa ka nne ele butso jale ile taba e tla ka tile ba ke taba ya tsamaiso fe no ke taba ya e go tsong tsala e ka se ni tsmano to fela administrative ile se le ko ba ne bona le ba bang ba tswa gona ne ha 2020 e re ha ke ka o bela bohle ba nang le gona Basotho ha re kopane thabo go ngwa khotla go kopanya ditlhoko tsena tsa bona ka o bela ba batlang bona ha e hula ba Basotho e huphe ha o kopanya ditlhoko ha re khotla bo se bontsha buso ba tsele ho lona ba ile ba kwala ka sehloho fetile ka ditsana tsa Basotho se se o tshware taba ena e sa ha bobedi ke ena ka bona taba bontsha tokomano ena e sa o bedi ka maga moteng se salletse moraga ke taba bontsha taba le ha jere bemba muso kgele bemba ba demokrasi ena ka re pushena tsaba ka tsaba ke setšhaba ke re ta uta ke re ta se tla tsaba go tsona go re buitwa bang go twa mo ya nda go na re bua lo ke ka ba yang ka bo ha ni go kopanya ditiro ka fela ke go tsa ona di go kopana mane ha bo gona e mo le mong a be se batla a be taba tsa hai a itse tshaiso ka tsa kopanya ka o fela ke re muso tabane e motho ya dinga kwala ena di ka setso a khaula ditsana tsa Basotho ina re tlile ona bona ka le bana ba pete ke ena Basotho ba kopana bane ya ba kopanya ya ba re ka ba kina tata del house of tata da ke ke mola jali bimba ba demokrasi na ka bimba pushena tsa tsaba ke ba su kata ta ka dal wana da yana wana Masupa utlwe ka ona le taba o batlang o e botsanta te na te mshosho kwano mameri lwana haiba ona le taba o batlang o tlatsetsa tebe tsa ka pa ihlola le potso ka pona ke ona le o hlong kupunetse ma pita ba sentse di bua ke iseng ka o lokolla nomoro nya pedingwe tshelela nne le pedingwe robong tharo metsotso nyena e robong ka mora ya bo robong mme re ya halofong ya metsotso ka mora ya robong mo re tla ya la hakweng la ditaba yo buletse monyetla o no jwalo empa le teng haiba ihle o sena letho ntumelle re tle fetele pele le ngwana Masupa wena o lwa ka tlhako lawo empa ke bona ka mamedi mo teng ka mo ga ga ke mo mamedi wa feta ona nyarela fela ka mona o bona rona re ntse re le teng ona nyarela o bona rona re ntse re tlile re phetse hantle ka mona e re ke tle ke utlwe ngwana Masupa ke nke e mong ke ina mona hanze ke bona bo Maki Adelina Nokwana Nkodi are le ra ntse mametsi ka mona ka mo Africa Radio Television mamedi dimela Auja ba ke ga matshelo tawa tsa ntwa beuta na dimba batsa nda mo shafya ke amu kwa ka nnete ke a motlatsa mo ke a mo pota fela nna o ya ka nna ke nka ntate pholo a sebeditse gore a ba thusitse o bane ka nnete bana ba tsamaya butle ke nka ntate pholo a sebeditse gore ba tsela gore taba e bjalo e ntse le teng ga ke nke a na le phoso ntate pholo bane Mosotho e mong le monna ha ena ke a hae aka kgolotsa ntho se tlola ya molao ntate a naga ena obane naga ena e na le katlholo ya tlotsweng ko ya lekgotleng le fela go a re na lekgotla jwale katlholo ya nago ga e phethise ga ke nke a fositse ntate ke a leboa ntate ngwana Masupa ba mmalwa e re tle ke nke e mong ka nqa ena ha ile mona ntate ra matshella a se ya buile khotso
e ba we ndadi e ntate tla dia mabota mona re tla e ntate mo no wa ba ya ba como mane ti como mane a be ya ba ka ba tsena ba naga e tsone tong re khu re sige re mo go go e di go mo go polo go ba na e na ona e khu ke ka ma go na go ba la wa le gine ge ha ka mbato sa le le vera mantseng a mo bona ka ta ba ga ke ta ke a tswa a fi ba no ke bana ba pete wala abudu dijo gona bana ba pete go bolele abudu di wala ha ba to fatisana mo le tsela ga fara ga mata mbo o tloe ka ha ba tsho gore e leng tabeng ha go ba to ha ga bana ba pete wale e se de hella ba ta ja tu on that yoda on that ke ai utlwa ke kwata ba ha ntate re tle utlwa bona yena o hlalosa jwang o e beya jwang re tle re late ona mona ntate mshweshwe re nke taba tsana te ga matshella mpa batsana re tle re nke tsana ntate tla di ha mabota ka khutsanga tsela ntate ke la ka tshoka ga tsanta te kholo kana te gona tsena ga kana dikena ka tsa utlwana makgotla a sebetsa taba e bile ha ke re e nngwe ya tsona e teng ka tsela mare le khotla maipileng ha ka se e fa makgotla sebaka e ne tsa tsela tse kena yona go ya go pukiso ka e tsanta te se ke go fela le khotla la matšhaba ha le kopane le no le ka mkhone le kopane ka teng le la itsa integrated ke ketlo ka tsenye sa mane ke resolution ke ketlo ha se ka fo le khotla la matšhaba le tsa dikahlolo ke le khotla la Amerika dikahlolo tsena tsa dikisa ke le khotla la le tsang ICJ International Court of Justice ke lona le tsa dikahlolo ho teng go ba sotho re nang le hona e ketlo ha se ka fo e ne go tsana le ke le re le tse ba sotho ba gona o kela ba utlwisisa go kante ha se ka fo ke botoloki bo sa tsepameng tabing ha botsolwalo le bo nkare ke bola sa ba bang go re se ke ine sele ya le so ka ya ha ya le khoteng mo bo tsekisana teng petelong a re khotswe ke ntshwe le nngwe ke tsekisana taba tsena tsa mmidi ba ke tsa dinaga di hantsa ke tsa dinaga tse kwa le khoteng le ke ICJ ya le se ke le tsa tsari ha ke tle ho ena ya nda tsa tsari na le tsa ka bona ka ha ma wote ka bona ndadia re sa ruti ke mona le mona mo tin phatala tso mona ndate fite kana di ena re yetsa ga le la ba ka se botso sa gore mogana bete o na ena le mafumari a hae a mabedi rite ke ka ha ngono mari di le ka ha ngono mamthunthane ka ngono mari di ra re ke ka ha bonyini di binyane jalo bona ba mo khatshane shire ba ka ba mari di ba sa mari jale ya ba re ka mona ka ha ngono mamthunthane ke mothuntshane ke le nyana mo demgo ya ba ke mothiriswane ya ba go ba kodi ya wa ofela jale ke le ba le la ba le kopane le na le kopano ya lona e le yetsang ke yona e le setsa ke tso bona go bane solo ka ha re tshwarele gona ke na go bona hala motho e mo le bolo wa tsana ba rata mai ka re na haina mfana ha ke ga itsa tsena kana ha go ke gona ba e mambare ha re kopane ba se ka ofela ha go ne re tsa hitulli ha re kopane ke gona ke bana ba pete ba tshetse ke na kala la motutane re ha re kopane ka ofela ha re shepole tate ha ona re mokhetollang le magana selekane a tla ba teng ka ofela ka dibotso ka dikoko tsa bona ka dibotso tsa bona ka ofela tate bohle ba re ba tshwere letho ba ka tswa go tlatsetsa ka dira re tlo ha hantlena re haela basotho re ya mane matšha go jona ha ba kena ba tlatsetsa jwang ba kutlwe ka mona mo lokopana le lelapa re lo kopana le lelapa tate kana le kgolehetso ntate in the shepe ka le pepele la bogago ha o ka itse ga basotho to ka ntate o tla bona re itse gona re go bua pele ka tsela e latelang number 1 e leng ntlha ya pele ke hore se re qalile ho tlhodisa mokano wa disano tsa basotho bohle
mane Tlhaosito sebaka re tla ba Tlhaosito re ite dinako matsatsi le dinako tla phatlalatsa ha ditokiso tse di phethile ga ba re kopa go ba setšhaba sohle batho bohle ba ka bang le gona ba itukisetse go tla tlatsetsa mosebetsing wa bohlokwa ya ba re tla golotse gape ya gore ditaba tse tla bokellwa motseng yoo re tlo bona gore šiedia di lo fitlha mmusong mme re tla tlalelela setšhaba kgafetsa ka kgatelopele e bang teng le ha e ba e le sio re tla tlaleya re tsebe ba ke ona moruo wa rona mogolo wa moka rona maobane le hore ha go kopana manka e mo le montate ha re lo kopana ka le bana ba pete mane ke rona ba etsa moruo wa rena ka ha bua le go bona la o sa mo ka motja ga beng Lesotho lena mabotho a pele a o lwanela Lesotho lena a tshireletsa ba diopotse di ke mabotho a na ba botsetsa jale re tshireletsa re tsamaya mo ba golombo ba gona matsamai re boletse ka mona ka kalong re hlie re ntsetsa pele mosebetsi wa bagolo ba gona go le ba o etsa wa go bokella tšhaba sa so jale ha re yeng ka o fela mane ka dibopego tseo tsa rona ka dibopo tsa rona ka boitlhopho ba rona e sita le mekgatlo ba ipopileng fela ga ba na le ditho ba itšheretabeng ena go latogana ba a tšhe ba tlotla ba tlatsetsa ntate ke a kgolwa ke yona molaetsa o mo sa fetang re a itlwa taba ntate a gore ke dinke mamedi e mong mona ngwana basopa e re ke banke ke ba mamedi dumela ntate mang ntate tsiempiti pitsi pitsi ha ke mo e ka ha ke mo go hlala ndana le pitsi tsiki la thabatseka ka bona o ntate nna taba ga mo diteng mo ntate ke mo mamedi kodima ke mamedi taba tsa hae ntwana ha ya bona ka o empa bona ha ja ga di mona maitseng a ga bana ba teng o bana ka tsira yona go bua ka ba o se a nka ya le na o bua ke thaga di ha bana ba teng ha ne ya ba ba thaba ta ba se ha re e se nga ga bana ba teng ya le bona he ke le bona ke le bona ha ba ka ba etoro ka ha ntate mo huwa una mo ka wa maobane o bitswe ke bana ba bete ba o bitse tsa Basotho ka ofela ha ona mo ba ke kwa bo ba itse na ha ena e bonala le khutsana e senang ding ba ke bana ba itsa ntho ba e ratang kana ha ena ye mo go kena e mo le seo go fana ka yona ha ka ta o kgetho ha ona motho wa mo a e mang ka tela ha ke rona ba reng go lekana ke bana ba betelang go lekana Basotho ha re go kopana mane ka ofela ha ona mo re reng ke ya rona e hlile ke rona ba reng taba ena ke a tshaba sa Basotho ha o e kopanela ma ha se ba tloka ha ntate e hlile ke bana ba bete le mo le sengolwa se ntate ke mo o etsa ke bana ba bete ra re ge eleletse go pherekana ke United mme ha re bone ho na le mothankang kgato ya letho o tloeletse ntho tsena tse di tsala tse di hlompholla di heletsang lona mokolokotwana o a bona ka letšhaba wa Basotho ntate ya ntate ke kopa ka tsela e le hore ha o tseke gona ke gona beng ba moruo ke gona ba neng ba itse ka wa ditaba ba e re utlwe ka mona mmane di dumela ya ntate ke o kgone di maka tse ke di khotlo go a se batho ata ya ke motho ga mana la bo ke di ba ke ta go fita mo ba o yo tsamaya le bona ka di tena tsela ya buang ka ena a nnete ka re ke ya lelapa le labo le o bona ba se ba mena batho botlhe ba ka thoko qetello ya letsatsi ka ga ha batho ba qeta go bokana ba ka ba theile ba be ba re ke bona ba leng baetse go ena ga e go batho bana ba botlhale bo ntate Mosotho ha ba le tsela ntate Mosotho o wela ntsheng ya o nyoge bana ba bete ke re setšhaba sa Basotho ha re ye mane re le Basotho re ka naga yane ya gone kele ka ditsela e be o buang ka ena
o tlo bona gona o tla bona batho ba o sala morao na kapo ba tla o sia hara tsela le haeba ba tla ba o sala morao ke a leboha dijana sebata ngwana Mazola ha ga ba thuse ntate Mofetse o hlalosa hore le bana ba pete ba susumeletsa Basotho gore ga re lolatang naha re le Basotho ha re ba eta pele ba taba ena bole re le namelang tshena ba re le susumeletsa gore re lolatang naha ewa o ipetile mkhwe isheywa lo ndati ba hona tjena ha ona batho ba thibang batho bana ba reng naha e tsamaye e ba hofana ka naha kapa e kopane le ha o ba ikore ntse tsena tse re di foresight ka ofela ha ona motho a thibang batho bana ke bona ba etsa boho ba go ba Basotho ha re hopole hore ntho e le nngwe re tla sa mapheo a le mang re tla sa bolaodi bo le bong ha re kopane go taba ena eo ba ya Basotho ke kopa le yena e tseka tsela ya de busheshe ke kopa ha ga o tswa ya ke a e utlwa jwale ke are wa hlaka jwale le nna se ke batla ke utlwa ika jwale o so o bua ntho go e fapaneng leo gona ke bua le ka ke a utlwa ke a itebela wa tsebang fane ke a leboha a o itlwile ke nke mong ka mona mang re dimela mo Afrika khotso ya gore mamo ntate di kopa hore ntate pete ampa ntate mo tshwetsa ampa le bo ntate di polotle o ba no ya ntate di polo hae ha se ka kena o yena ka le ba ha o utlwana gore mamo taba ya bona ba re ka ga taba tsena se di ka magotleng ha re batla o kena taba tsa ntate dipholo ke tlempere siela magotla gore a sebetse taba ena se be mhlaope ba fumana ba thunteditseng kapa ba ikentse tshutsuneleng kapa ba qeteletseng ba bile le tshusumetso e itseng o mpela ka una ke mo kwela ke ngwana le sia gore nna ke ba kwatetse magana ke bona ba latlhile naha gore bohloko nthwena ya marena gona ke nana ntate di dipolano tsena ke ipotsa gona di tsena di dingata kana ka ditiriki tsotlhe tsa Lesotho fela di na le marena awe ke a kgona go ha ba o kopetse sebata o kgono ntho e nyanyana fela ke hohle re ile ka hlompha setjhaba gore se ikgethele babusi ba sona batho ba tlotla ba se sebeletsa ba se fa ditshebeletso mme ga re se se ke ga kenana le bona jale ha o tlo bogana bo emeletse morao bogana bo gaetswe morao ke melao e teng jale Basotho bana ba lekile go e tlhopha ka taba ena tlhopho botjha empa go bonagala ka hlako la politiki e ntse e hana mme wa ka ke bona bothata bo boteng gona jwang ha o tla ntse bua ka gore e ka go ka bulwa dipuisano tse tsa Basotho bane ge batho ba neng ba etsa diketo ka dipitso tsene di nka matsatsi di sebetsa re sebetsa taba re qeta mono go dumelane ka yona e ba re ya nka e modimo o lo phethahatsa ka mo go dumelane ka teng wa ba sopa tata mo nka ba semba ka re sebeletse re ela go nna ditaba ha ba nke se ba mamedi dumela ndati ke wa mosiwa ka le hile ka mona ndati mamedi ntate mo hlotlwe hantle mme ile motho kutlwisitsong ya hao ha o tla mo taba e ka bang e ka latwa ke batho ba bangata utlwa taba eno ya lelapa leno la pete e sile ba mmema setjhaba sa Basotho kaofela o tshwana le mokgatlo wa batho ba batla ho tseya mokgatlo ho tla ba le batho ba babedi ba bashanonyana ba re yela ha re teng mokgatlo gobane dipholotsotse tsena re di agabeng utlwa ka moo mo ntate ha o na le le kgopo o ke be ba bella Basotho ka thoko kapa ba itsheka thajana empa e le tsela eo ba bulelang ba bang hore ba tlo ba sala morao ba mamela
go ba tla ba tsosa ka ba ena ba go go tse ka ba go dimo mo ka o fela go ka ba ha e sa tile dadi re ale bontate ka tsela ka hore hona jwale tjena ya ba ena ya maka hore na ebe ho na le polelo kapa puo e buang mona botse ntho ka tsefana ka lo ke free state hore na ho na le naha e ka qetellang e se da beng ba yona e di pakeng tsa dinaha tse ding hobane hona jwale South Africa ke ya le ka nkane jwale ho na le ena eo tsweng ha ena beng ba yona jwale Lesotho ke le a go tsena taba eno batho ba ikitsa jwang mme taba ena bo ga dipolotiki ba fause kapa ba gautse taba yane ka topo botjha parlamenteng ena ha leshome ke mokgona o so tsena taba eno e ba nyeka bua mme kutlwa ba ikolobi hantle ke a leboha mongaka ebile ke a robala ke a leboha ntate ke a leboha ntate ashe a ile ha re motsatsing mona ka re ntate moshweshwe re leboha nako ya hao re yana ha go nna ditaba jwale o ka motsotso fela o ka dibokeletsa ka nnete ke lebohile wa thabeng ba mamedi ba phutelatso ka hlompha dikokobetso boholo ke re ha re nkeng keletso ya hore ha ke re kopaneng Basotho ge batho ba tshebong ma kopane ke ile ga hlola dira tse ngata re kopane ke moruo wa rona hore ha re kopane le taba ena ge tsamaya ka le jwalo ka ha ntse re tsamaya mo le mo tsena e di re tshwara tsena tsa Basotho ha go kopanyang foromane ba ngata ba tsentse bana go molo anda be shepele ba go botlhe ba nang le gona ka o fela ga reng o ba mohomane ke mmopa wa ditshaba o re ding go bulela Basotho ka o fela mme le taba tsena tsa ba tsa Basotho tsa be tsamaya ka papang ke tsa Basotho ba sentse ba ngotse ka mona ka tlhopo be hore ha o latwena ha ya go jale di ma kutlwana mang ka o fela na ile ya ba mang ka mang ana mang ka o fela ke ya lwan thanta ba ina jale gona ka a ka nnete ha re tshireletse maikutana Basotho ka nnete go bona molaetsa gona ntate ha re eng ka o fela ke taba ya rona e tla be ntse e ntse le taba ya Basotho ka o fela ha ena ba ya mang ka mang ne ka nnete ke re ka nnete ha re le boi Basotho re ke ntse re le teng re le boya modimo ditshepiso le dipontsho tse ileng a di etsa mogana moshweshwe ke tsa nnete di tse mme na ha ena ha bua ka thusana mmoa ka le bontate ka le ngwana Masopa a le hakweng la ditaba ha re ya tauto re tla gutla ema mme re tla gutla ka mora le hakwe la ditaba ha re ntse re hatela pele nna ne o lena ke tsitsitha ba haeso ka ntshwara ya tla bua ka thoko ka mona nomorong ya ka ya tshelela 4 a o letho 1 tshelela 4 a o letho 1 re ke ka mane ka le hakweng la ditaba he ba haeso how long Basotho how long hlepe how long mo Africa how long Basotho le lwana le tseka naha ha isa tle how long le tla elwanela ile tshwalo ke rena how long ke ya What's another good quick? Oh, fella. What is it? How long, Africa? How long, Basotho? How long, Africa? How long, Basotho? How long? Promise to wait from Momamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste ditaba ho Africa FM o di ballwa ke Serameta o ke di simolla ka ho balla bahashana ba tsona
Kopano ya bana ba pete e re mmuso wa Lesotho o folofelela ho buisana le wa Afrika Borwa ka ho kgutla ha naha. Sesole sa Lesotho se tla tshwara tlhodisano ya boraro ya dikgwebo tse ikemetseng. Jannki o teketse maparamente a setjhaba mapaki a hore o ile a fuwa tjhelete khampaning ya le China. Ditaba ka botlalo. Kopano ya bana ba pete e re mmuso o folofelela o potlakele ho buisana le mmuso wa Afrika Borwa le mekgatlo ya matjhaba ka ho kgutla ha naha ya Basotho e ileng ya hapua ke maburu dilengwaneng tsa ho feta ka mekgwa e supuweng ke Basotho ka hara tlhopho botjha. Tsena di hlahelletse mokeng wa bafutsi ba ditaba Maseru ka la bobedi la beke ena. Kopano ya bana ba pete e re e tshwela ka sehlethelahadi sa mate bokakailana ba Basotho ba reng Lesotho le fetohe province ya 10 ya Afrika Borwa e re Basotho ba fadimehe ba se palame phiri e kenyetsang ka morung hobane naha eo e shebile dihlodileng tsa le manoni a naha ena a ka kgobollang Basotho bofumeng le hore naha ena e ka itshematlela ha e ka fumana boetapele bo tjhatsi. Ba tswetse pele hore ke nako ya hore Basotho ba kopane ba bope maikutlo a tla nehelana ho mmuso ona o tatamale ka maikutlo ao ho ya lwanela Basotho ba hloriswang ke ma-Afrika Borwa empa a le mobung wa Basotho. Ba re ya ho kopana ha dinaha tsena tse pedi ho fetoha ha province ya 10 ke boqito le bohlabaphio bo hlokang ho khueletswa ho tlaleha Rametau. Komisi ya ikemetseng ya dikgetho Lesotho IEC e re kgetho ya dikommishenara tse tharo tse hopoletsweng ho kwala sekgeo se teng ke mosebetsi wa bapolotiki seng wa komisi jwalo ka ha batho ba hloma. Tsena di hlahelletse mokeng wa baphatlalatsi ba ditaba ntlokgolo ya yona Maseru ka la bobedi la beke ena. Ebile ya phatlalatsa dikgeo tse robedi tsa mabatoana tse lokelang ho kwalwa ka lebaka la ho shwa ha bakgethwa ba ona ho nyamela le ho itokolla. Ntle ho moo, komisi e re hona le diphathi tse robong tse mathuleng a ho hlakolwa sesiung sa diphathi tse ingodisitseng le yona ka lebaka la ho se ikobele molao le tsamaiso ya IEC le hoja e ntse fuame mabitso a tsona ho tlaleha morao hlalele hlephe. Sesole sa Lesotho LDF se tla tshwarela dikgwebo tse ikemetseng ditlhodisano ka la bohlano la beke ena. Sena ke selemo sa boraro ka tatellano ditlhodisano di ba teng di tla qala ka motsamao o tloang hara Jomo se ho ya Makwanyane moo teng dikgwebo di tlang ho nkgisetsana mahafi. Mo-Afrika FM e tla sebeletsa ho sireletsa sekola lekgetlo la boraro ka tatellano ka morao ha pa ditlhodisano tsena e sale e ba teng. Sepheo sa tsona se tlalehwa ke bohlophisetsi ba tsona e le ho aha dikamano dipakeng tsa sesole le dikgwebo mmoho le ho aha bonngwe mesebetsing ho tlaleha Mokgolwane Ramainwane. Mongadi Mokorojanki ya ihlalositseng e le wa mafeteng o teketse maparamente a setjhaba ka laboraro la beke ena bopaki ba hore tjhelete e belaellwang e ntse e hlatsuwa ke ofisi ya Tonakgolo o e fumane tlasa khampani ya ma-China ya engineering moo a seng a bile a hlabisitswe thoto ka monkgwane ka ho ba kgahlanong le morero oo. A kena ka mohala lenaneong leo o re basebetsi ba tshwasa 1,200 a maluti ho tswa ofising ya Tonakgolo ebe ha kgwedi fela ba fumana moputso o kgahlotsweng le hoja mohiri a ile a re mmuso wa Lesotho o thusa dikgwebo le dikhampani tse ikemetseng. Maparamente a setjhaba a ne a ntse a lahla malepe ka morero wa lesupatsela o hlaloswang o ntse o lefella ba ka pusong basebetsi difemeng le dikhampaning tsa bona le hoja ofisi ya Tonakgolo ka lefapha la ditjhelete e ile ya latola ditaba tsena ho tlaleha Diteboho Hlakaneng.
Mekgatlo ya basebetsi ya Big Six, diparty tsa dipolotiki, Basotho ba tshwentsweng ke ditjeo tse phahameng tsa motlakase, ba itshukodile le mekgahlelo e meng e re ho momela wa sepolesa sa Lesotho malebana le ho se tsebisa ka monyakwe o tlang ho isa lengolo la ditletlebo ho Tonakgolo Ntsokwane Matekane mafelo a kgwedi ena ke sesupo sa hore se ananetse tsebiso eo. Moifo o iphatlaladitseng o entse tlamathata mmokeng wa bophutsalatsi ba Lesotho Maseru ka Laboraro la beke ena o bile wa ipiletsa ho mekgatlo ya matjhaba ho lebella monyakwe o hore e tle e be dipaki mohlaope ho ka hlaha ditlolo tsa molao tse ka susumetswang ke ditsi tsa tshireletso tsa naha ena. Mekgahlelo e iphatlaladitseng e tla isa ditletlebo tsa yona ho Tonakgolo Mohlamonene e kenyelletsa hara e meng mekgatlo ya basebetsi, Basotho ba tshwentsweng ke ditjeo tse phahameng tsa motlakase, makhanselara, mme e lotilwe ke ba Democratic Congress le ABC Kubatata ya Basotho. Ho tlaleha diteboho Hlakane. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika. Phutsalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Afrika FM ya maobane ya kajeno ya usane le ya ka moso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mahala. Monghadisi ana moeketsi Padime wa korokoro ha Mofoka Maseru o re bophelo ba hae bo emetsi ka mora hore sepolesa sa korokoro se nka dikarete tsa hae tsa dibanka le mehala ya letsoho ka mongwaha wa 2024 nakong eo a tshwarwang ka pelaelo ya ho ba le sethunya se seng molaong. O re se mo beileng tsietsing ke hore o boloditse mme o sita o fepa le ho hlokomela bana ba setjhaba ka ha ditjhelete tsohle tsa hae di le dikareteng le mehaleng eo e matsohong a sepolesa. Lehakwe la ditaba le fetiseditse ditaba tsena ho sepolesa se le tshepisitseng ho di fuputsa. Ho tlaleha Serametau. Phala ya sepolesa sa Lesotho Senior Superintendent Mpiti Mopedi e re nyewe ya monna wa Senola Majaditshweni Maseru ya bela elwa mpetong ya ngwanana ya dilemo di 15 e tla mamelwa lekgotleng la Mmasetrata wa Maseru ka Labone la beke ena ka ha sepolesa se phethetse dipatlisiso. Sena se latela hore Ntata Lehlatsipa a re ha kgotsofalla bosebeletsi ba sepolesa sa habo sa ileng sa re moqosuwa keke a qoswa lekgotleng ka hangaka e netefaditse hore ha tsohelwe ka mora ho ameha methapo ya botona kotsing ya koloi dilemong tsa ho feta. Empa ngaka ya sepetlele sa Mmamahato yona e netefaditse hore moradi o bitilwe mme le phofu e tjho jwalo. Ho tlaleha morao hlale lehlephe. O se ho ka lefella ditshebeletso tsa mo Afrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho tshelela hlano le ha e se le wa khela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Nkgono Mmathakane le Nkwe o re moradi wa hae Lerato le Nkwe o baleile le hae ha mo kgalemella ho nna a nyolosa a theosa ho sehare a sa hlokomele bana ba hae ba babedi mme o ba siile ka hara tlala ya Bojadikata ka Labone la beke e fetileng. Nkgono wa Semphetenyane Mamenwane Maseru o re yena ha sebetsi ebile o ntse a itshupa le ho sokola mokgwa wa ho ja jwale Lerato mosile le ngwana ya dilemo di 5 wa moshanyana le ya selemo le dikgwedi tse 8 wa ngwanana. Ka lebaka leo ba mo tsebang ba mo bolella hore a kgutlele hae a tlilo hlokomela tswala ya hae. Ditaba tsena di tlalehilwe moreneng le sepoleseng sa Dithoteng. Ho tlaleha morao hlale lehlephe. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Afrika FM diterekeng. Re lebohile Chomane ya dilemo di 23 le Tshepiso le Tshila ya dilemo di 30 ba hlaile ka pela lekgotla la Mmasetrata Tshifadimadi le Ribe ba qoswa ka polao ya dinao Chomane ya dilemo di 12 diketsahalong tsa la 12 Oktobara ya selemo sena.
lengolo la qoso le re bobedi boo ka morero o kopanetsweng ba ile ba kgama dineo ba tsetela setopo sa hae sebakeng sa ha Motshwane seterekeng sa Leribem. Lekgotla le balaetse ho ya batla beile lekgotleng le phahameng ka ha lona le sena matla a ho ba fam ba tla boela ba hlaha kgotla ka la bone la November ya selemo sena ho tlaleha Pasekamphaga. Mokgetho wa puso ya dibaka tswenene mokgotlong o re setjhaba sa moo se hlasetswe ke letshollo sefuba le hlooho moo mosadi le ngwana ya ka bang dilemo dipedi ba keneng sepetlele sa mokgotlong e mong a tsholla madi ka la bobedi la beke ena. Mongadi re Thabile Komane o re sewa sena se tla ka tsela ya ho tshwaetsana moo motho wa teng a qalang ka ho tshwarwa ke sefuba ebe hlooho le letsollo le matla haholo. O re mooki o itse bokudi bona ha se ba ho nwa metsi a ditshila kapa dijo empa e le sefuba seo ho bonahalang se le kotsi. Le hakwela ditaba le sa fetiseditse ditaba tsena lekaleng la bophelo le tshepisitseng ho folofela leraha e tswa molaetsa o ne o iso fihli ho lona ho tlaleha mohlalefi Kokoropo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano momamedi ditaba di fella mona e le ho di phethela ke o balla bohashana ba tsona. Kopano ya bana ba pete e re mmuso wa Lesotho folofele leraha ho buisana le wa Afrika Borwa ka ho kgutla ha naha. Sesole sa Lesotho se tla tshwara tlhodisano ya boraro ya dikgwebo tse ikemetseng. Janki o teketse maparamente a setjhaba mapaki ya hore o ile a fuwa tjhelete khampaning ya le China. Mementumo Sick Transit Gloria Mundi Exaltate Deo ho fihlela nako e tlang haebe e tshweu kgotso. Liberia, Somalia, Sudan, Nairobi, how long Basotho, how long Lepe, how long Africa, how long Putin, how long Mpagi, how long gonna see how tell my yolo tamagatelo by so shabana kwa ki ele shumele mitso emishano perefika uringi yabo yarishu perefika uringi yarishu mwana masopa ukai usoka pelaka mona na kwa isa mela sema kana kwa ndati water fit ubajwale uringi yarishu mutulumo na kabana ba itibaro na tabia le ba itikwalo kibona bo di makatso le sitsi na le tenga mo ka mo Africa Radio Television e metswalle ya kana le teng di makatso le sitsi ya rena ke teng taelo Rasman ke Rasman le aba a re funaneng bana o sa ile robala tsomo bo ngwana monna mabaka a mangata ho sane ka belono ko a re ena e hasa monate e kare ke
e gore ene ha samana ke ditwa taba tsa hona ke le go shebile ka mo Africa Radio Television ba bang ba kae go ba ke ba bona bo Emmanuel Aledingwane le ba bang ba tla hlahella ka bona bo France Mawatle ke no tinga mo ka Fixback dumela ka mo ka Fixback bona France Mawatle now mo ka Fixback ya mametseng ke batla go kwa ba ba hla bona go mo Africa Radio Television ka Facebook ka mo ba rating le rona re mametse le matati hela bana ha ke tsena e sponsors se fitlhe ba iso ke eating ya CTC mona ngwana masopana le kurile a thula motho mono ina ntsa ime mo le hlasa kwa ro kwa ena ke tsena eba o so o phusa phutule ba tla go ditsa ba bang ba tla go ditsa hanze ba kena mona hle ba iso tla thaba holo ha go ka khwa eba jwalo ngwana masopa sebata wa ri go taba tsa bara ke bara ba pete a re diel ke na lenda ka go tsa mo shosho ke la ka mo na re mjashe ndali sebe re wa mo ndati ya le wa mlungu re ke rofe o go se anta diginike mukwena yino taba untsadi ile ka letetsana mme o di a ka ne poru hobane eto ya le khotla ya mohatlo wa matjhaba iti mme re tseba le hore na hobaneng e ne ska iphethahala ja o re ebe re ile boipusong Lesotho le boeletswe ke dinaha tsa lona tse hatilweng lebaka ke hobane Basotho ba ne ba arwane ba bang ba batla boipuso ka Lesotho la media meja wa de ile media Lesotho la ka di khetse ba taba yi jwale ke ne ke re mo ku tlinga batla a eduka ke mona moana kena ntlenya hore jwale dipolitiki di kotetse marena a ntate Lesotho mona marena go tloa gona ha re qala boipuso fela ke bile le marena go latela molao wa motheo a ban le go la ke tsa molao nako le nako ha le go tla leno le diteng ha ona mohla o tla utlwa ho thwe marena ao ha keno a fetolwa ho kena amang ke le marena ana yo thwe ke a sehlooho e le hore ke dipolitiki tse ba beile mono e le hore ha di a kotela marena jwale le parlamenteng ya pele ka mora boipuso ebile marena a mangata haholo a neng a bile ho tloha ka tonakgolo e ne le morena le matona a maholo tonakgolo ya hang ka mora boipuso e neng e le motlatsi wa moetapele BNP le tonakgolo e ileng ya mohlahlama kaofela e ne le marena e le hore marena dipolotiking tsa Lesotho a bile le tshwaetso le tshusumetso e tshabehang ha se botoloki bo botle ho hang hore ba kila ba kotelwa ka nako e nngwe a ntate ha o jwalo ke yona e ne ke ne ke ya ntate ntate ha o e beile jwalo ke na le tshepa gore o itlwile mokona eno le yena a ntate ka nnete ke a leboha ha ke nagang ka taba tse ne ke thiba ena fela gore o tla senya taba tsena tsa naha ha ka tla senya borena le dipolotiki Lesotho hobane ha se ntho tseo ka ba di arola di momane ebile ke molao wa motheo e sa le o etsa hore momane ntate phapang fela ntate ke ya hore marena ano a keneng ka senateng ha a tsotelle marena a ka tlase hobane ha ba so itse molao le o moo o nolofaletsang marena bophelo hobane le bona e le ntho e ka hodimo ba ntse ba na le tokelo ya hore ba ka o etsa molao ntate mjojo re a leboha kgotso e utlwa mamedihle ke metsotso e leshome pele re fihla horeng ya leshome ngwana ba supa ke babedi re tswela pele ke etsa wang ke babedi re tswela pele kapa re etsa wang ntate
ke ba be di fela ke go bua ga ba ga mbotolo di mora ba na go tsa mo a ke re utlwana taba tsa bona di reng o moeng ha o ntse mo o mona na le phone ya nta ke ni ya o tsunya le ha o tsa di o no di o bua o sa la taba ho na ntina ya ni ina ya ho la tana o go tsa tse o na o na le thale ho re ka mmuso ka mona ona le batho e ka nna ba na le tsa kopi ba ke batho ka kwana le le ditse ba ka mona le mo tawa e teng di mona mo tshile batho ana ba se o ka o be o ba se tse tawa ena ho be ba sotho ba tse na hano ba ne santa ba le ka na ya le buka ka o ba tawa e ta fela tawa ena wa re ya di nna ke wana ka se tawa o sa thapana no sa thapa haeba e mo ta fa e mo ngore re be province ya bokae kae e mo ngore tjena e mo ngore tjena go ba sotho ba sotho ba di ntse ni le ngo ba se di ba isi nna ke bona ka re motlodi wa taba hona mo no ha ba mmuso ba ka puso ke ba ka ba na hae ke o tla ba thata go ba se te ba di dithuti go ya ba tata ba go na ke go busa ke batho ba tsena ha ba ka ta ba tswe mo ke a le wanda ke a le bona na mtape ke a le bona na mtape re ke nke e mong ke bona ngara tabile mathibedi wa kutimane skantsing ka mona ka mo Africa Radio Television on tse re mametsi le na skipa wa morija ore how long morija how long ntse ke o jile ka tsebe ka morija ka mo a re le bo ha holo ha o le jwalo khotso ama dhalla bawata to la u shaba ari mbabazana a chutna de nagi bona a ke na le pelaela gore ha ile ona mmuso o keke wa nkata ba eno hunteng ka mabaka a mangata le leng ke lona lela gore ba santa ba hatile ka nkane le ka ntleng le ha o ba sheba fela o le motho a phetse mmola dipolotiking tsa naga ena ga se batho ba ka nkang taba ena eno bona ka nnete re tla e shebela mmuso o tla ngora a e sheke a belaela ke na tshepe gore ba ka e nka taba ena a utlwa fe ke a le boantate ngwana masopa a sebaka a go tlela timeng ngwana masopa a re nke ntla bobedi ntate a o e jwalo ngwana masopa ntla bobedi ha e le mona o kena fatshe tjena tle ke shebe ke fe mmamedi rona jwale re kena tabeng e feng moai wa rothe a sang ke ha sangkwe maswiru o re o ngotse pokello ya dithotokiso tse ka bang 50 tse sa letsweng ke hore di hlahlojwe le ho hatiswa empa boima ke ho ya hatisong ka a phedisa lelapa ka temo le thuo ya bommaditshibana tso jwalo he mmamedi wa Africa FM Jacob Motlalane Matlolane ka le dipente ka mane o ntse a re mametsi ka Africa Radio Television re a leboa ha o le jwalo ndu ka mo go tswana le ena o ntse a re mametsi le ngwana masopa ka dithabane ntse a re mametsi a le ka mo ba iso e jutsa ke moshimane mongwe wa iso bana le bwa mohale a re mona mamela hantle ke tutse ka Cape Town ka mona hantle St Annas Bay dutse ka mona ka Cape Town jwale ke mametsi hantle re ena le motho a bitswang se ya bata machabe jwale re thola re shebile mona re bona re bana shimane wa rona bana o ntse a iphelela monate ke ntse le khotso fela le ya re mona a sefahleng mo ke a rata ya bashimane ba ka ke a le rata ke a thaba ha o le jwalo ho ntse re fumana botsietsi bo matla bo kalong le le hole bono bo boleng le leng ho bona empa ke itse ke re ha ntena ke kokono ya gaswena e fihla hohle ngwana masopa o latileng me ma Mosotho segonyana ngwana masopa sebata ke ra pela ka mona mama maso le se ke file mmamedi wa Africa FM go nama a yiwa rothe mona hore o tata bokae mama Mosotho ga wa mala na ne o la tsitsa ka ke mama Mosotho na on denje o ka ta o tsopo ka se fa ngwana masopa
Bona ke ntho fela o tla se bua fatshe ngwana Masopa re tle re se re mo qotsitse hape go tswa pele ka lenane la rona o ile ngina kontate a metsotso ile mena tjena ka mora hora pele re fihla horeng ya leshome yo re tla mo tla taba tsa rona di otle di felle re tswele pele ka tse ding ke manane wa mangwe re tla bua gona yona a sa tshwere eng e tsala eng re tla go taba tseng ngwana Masopa o mo fumane banna step zora tseki are how long ka Fixback ka mane ke a thaba ka mono how long Fixback how long for Risback how long Bethlehem how long kwa dumela mziwaltare le yena ka lete ke ntebo mahlatsi ke o jile ka tsebe taung hati hedi e motaung kana o fumane ka polela le kala le fela se ba ta fa fumane se banna hai ta go ye ke la ka te a wa tsara tse ngwana Masopa are we ka tlase o ka tlasa yo re tle go tlela bo yena motho mo tlatse wa reng ka ha ka nna bontsa ba metsa tlanyonyo le shara le ya se ba ha re ntlenya ya bone mama modisa Lawrence of money se ba ta o itse ha re ntlenya bone ke tla o bolela la tana te lebitsa ka nqayane o loki ha o jwa ha re ntlenya bone ntate mo ai wa mapholane motete mogotlong o re seponisa sa tlokweng ha se ya mosebedisa hantle ka nyewe eo se mo buletseng yona ka mohaisane wa hae eo dintja tsa hae e sale di mo senyetsa dijalo tsa hae jareteng jwale a iso hlahiswi a gotla re tla batla Mmemampho ka mona hema haiso re tle go tlwa taba ena how long baradi baruna sechaba kaufela Africa ituza karuna itopi karuna sechaba kaufela Aulong Basotho aulong bana e mo tsibiso kile ka mona fela ngwana Masopa santsana a hlaile ka nqayane e re mfela ke kopa go batliswa difariki tse pedi tse ntsho dinyametse kwading pela mapoliseng motho ya ka di bonang a letsetse nomoro ya 57 pedi 4 robongwa 3 supa 5 a letsetse nomoro tsene ba haiso hle ke bona gona qetilong a kekebe a fumana thuso ela ngwana Masopa na o khutlile je na do mo fumane modimo yela pela ka mona o tsho jwalo re ka mo fotlo ke biletse nomoro ena e nngwe ena motho ke fane ka ena ka nna ena ngwana Masopa tabenyana difarikitsena tse pedi tso 20 nyametse motho ya ka di bonang ka patsa mo diteng a re tsetse nomoro eno ya 5 robedi robong 4 tshelela 7 robedi 3 ka fumana hana mo re ya ngwana Masopa ha o le tjena re hle re hatele pele me ke tle buisana le Mmemampho ngwana Masopa re tla ukwa ha o buisana jwalo le bana ba ra go bua yota meta bena kina ye Mmemampho re ya o amoela nna la tsetseta ha go re feta bena hantle rena taba e ya maisano wa hawa o tloshana ka lebaka la dintanyana tse etsa haitse o senyetsang serapeng sa hao e tarilene e tali gale neng ke tle ke batla la taba e ka nna o tla se mo tsena proses ile ya se mo tsena ya se mo tsena ene dire ke tebe mo tsaba ke le mon sabraro tshenye kgolo ene o senyetsa eng
Nanti hari ni dia kata dia kata dia so, macam kata macam dia ada di sini ada di ada dia kata mungkin kita sama tu. Joana la ese bita wanta we. Bila saya kalau dia kalau ada kupahan, jadi kalau ada tu di kupahan kita nak kata hal kan ada jangan dia. Kita kau holi mana dia kita kata. Ya ba, lagi kamu katakan. Ia hasil kalau kita ni dia hasil kalau nanti ada orang jadi, itu ada kalau itu dia ada kalau. So, jadi kita pasal ini dia nak tahu. Kata lah kita hal kalau kata ini. Kalau kalau ini mana dia Jadi kita tapi kita tahu tak kalau tak seperti ini satu hari pagi kita kalau mau mana ini loso. Uno loso main. Uso main. Kita mau. Jalan tak tu. Kalau jangan santai, kita jangan mau. Usun tu ujang kita kita hal tapi kita tahu nama pun sini jangan nama jangan kaman kita pergi tu Saya sekarang kalau paling dah, tu mana mana ni kita dah tinggal. Kita dah selesai kamu. Kita kamu. Bila dah kalau selesai, kita dah hari tadi. Kita dah hari ini lagi. Kita balik kerja kita apa? Kita dah hari macam tinggal. Kita dah pasal ni. Ini orang saya tinggal. Kita pun jadi. Jadi nak Sini nak cakap jadi jalan itu jauh, nama jalan jauh lah. Ya, semua lagi semua. Unja sana rifata rwangu kile kama na rifata mwa wewe sana rwangu nje za mvuto vinzi za nyoro. Ndata kan jira ndio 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 hata mo bila ho. Zali. Ya, sije tanto picha. Ya makunisa mputo wala. Na unu jela hiyo wala. Uga jamaa kutelo wote na kala na lenda. Sije makunisa hadi kutu la ni. Wala tena itu pantai tu orang Aisyah. Itu dalam muka hati. Loh, apa sih ni? Lagi ni. Entah tu nak apa sih? Sebelah ini jalan tertahan. Apa lagi jual? Aisyah, seriously. Ada satu jawab itu kita orang tadi. Sebelah ini macam jalan tertahan. Jangan jalan ni dan tu. Jora hapo kampeni tena tia hai jora nchatse za hili jora kai jora mumuri kan tota rusinyeza bwana aje tena tata kana tata na hili sai ni ha ta ko tu kita seleko tadi ni mata tata seleko tu hadi la ta tu ni na ta tata na na jana jago la ya jana kita na mo hao ta di ni Kisiran jatuh tu, ini kan kalau masih kalau sebenarnya kalau sedih lagi. Kisiran jatuh macam dia logo saja, logo kalau masih nama dia ni. Ini mana itu terjadi kalau kaman polis. Tidak aku, kita nama polis orang. Tapi kita kata le orang, kita dah hopen itu kan itu hari terhad. Jadi, cukup berhubungan dengan itu kan aku. Jadi sebenarnya lah Cina. Sebenarnya lah kita, sebenarnya lah Cina. Ya dia lagi. Kalau saya tanya, kita tanya orang cari cari. Upaya macamnya nama dia ni, orang sedih sedih. Kalau kita na, lalu kita sedih, kita pun merah cuci sebab kita mau, kita kami cakap nak cuci kita, kita nak cakap buci. Dia dah bisa. Ya, lagu san. Jadi, kalau kita yang sama, kita ni tahu tak kita kan sendiri. Jadi itu sama ni yang tu. Tapi kalau kita lagu san itu sendiri. Ya, waktu kita lagu sendiri, itu sahaja wajib punya lawan. Kita lagi lumpuh. Mungkin yang kita lagu, orang lebih lebih selesa. Kalau kita lumpuh. Ada kita kamu, kita ni tak ada nama Aisyah, ada malah Aisyah.
le mofumahadi wa hae ya ba ntate wa lepodisa le wa mputi o re mme Mampho ke utlwisitse ke ntate ke na kopa le sebedisa gore na jale le le bonana le tsala ile ka jotsa ntate wa lepodisa gore ntate ga go na ntho ke tla e sebedisana le ntate goba nako nngwe le ntse ba ka ntate e sebedisane ile a nkgalla matsogo jala gona ke la gona ntho ke tla e dia le ntate go se go fetang ka ga ke tsile ka rata ka teng ke go feta ka ntate ke kopa go fetisetsa go tla ka ntate ya ba ntate wa lepodisa go nna mme ke kopa o tla ke tlo bua ka tsena ha ne ke sa ntate a re gonna mme ha e ba ntate ke di mo re sa la go fa mogola matlalo e re a ne ona gona ke nna di ka a ntate ke wala ka go bitsa ga le tsena ona di mo mane ntate ga ke le ka tala ga di tsena ke nna ka nako ene e nna ke ntate a ke tsena ya ke a go ya ke ntate ya ntate ke ena ha ba wela wa go ka go ga nako e ke la go ka ntate o ka mo go ka ene ke ke la ena ya go nna ka le ke ya go ba nka ke go la ntse ke ga mona ke wa le ke ditse ke le ke kana ate amme ntse ke te re mo re mame se ka hloko aba ya ku ke fita ka ha e ka ke ka ha di na le bo ka ibile ke mo ke tsa ke tsa ka mo ne mo ya mo ne ya le mo ke mo ke ya ke ne le na sa ke ka mo pa ko ile a nge ga a la pa ka ba ina ha di ha di ta ne ke mo tsa ni ne ka ba ya mo ke ke ha di ta ka a re ntate o ditse ka mare ka maponeseng ke re ka re a re ntate o fitile ka maponeseng ka mane ha a fita gae o fitile a go mangwana ga yona na go a re ke ha mme ha ke a ya ba o ila ka go mphantshela ga o mo mphantshela ga go ni o re ke fa se ntenya ya o bane ke hanne hanti ke kotsi jane ke kotsi tseleng ntate ka tlhoko ke tsitsi ke mametse ya o re hanti ja go bane ha te ba di ja ke ka tlhoko le tlhoko le ke tla ke ya mo papa se ga mali ka nyewe ya ne jale ntate tshetse ke ka khutela ho ntate le wa ke ntate ile go manya ya go nka ka hore ntate o ke ka ha je ke le ga paseni ke ka mo a se nne le ntate fela ba nang le ke batho ba bangata ba nang le ke ka mo mme batho ba ba nang le ke ke mo ga ba mme ka e ke ntate le maisano a ke mo haisano a ka le mo ka ke na ho ga di tsene tsa ke tsa ntate ka tsena le mo haisano mo teng ka le ona le ditsa le ba di jani ntate ha o ke ha ke le tsena la tse ke pa ha se na na ba na di ba le ni ha ba ka ntse ntate o le o fa ntse jole mo taba e hlileng teng mo hlileng e le hli ha ntshware hantle ke o ka ka ya ka mona ka tse a ka tla ka mona ntate ya le ke sa di ya go nna ka mai ke tla o tsa mo slash ha isa na ha mo ke ma jale ntate sa ke mo ke di la ke le mo khwande ke le mo ha isa na ka wa tsa go ke mo jale hana je ta e ke le mo ta ke se ke tsere ta e ke sa e le ka go ke sa e le ka ma o ke bona ta ba e ha e se le ke sa ka se betsa ba ha e sa te se betsa ha ke sa tseba go bona ta ba e sa le ta e se le sa go e sa halala nna taba e kile la isa moreneng e tlotse morena ka ba le khotla la hae wa tsaya ta ka isa moreneng ba ne mo ke tla go isa ntate ka makone ke le mo go le ba ke ka go nana go kana ba o tsia morena ke yanda fela na wila ka matlalela tabatsing ha ke sa mo tale
ha hona le bothata mone fela ha re tle gaitsedi ya ka go tlogona mohlomong o ka re o bone ka phekong e ka ba e feng hodima taba eo ba jole qetelong ya letsatsing le bahaisane mme o tla metsa la diphoso e ka ba ka bara ga diphoofolo ka ntho tse ngata fela o bone ka pheko e ka ba e feng o tsela ntle ke go tsela le le sentse haholo e le ha e ne ba nka te go tla ka le nka ga ke ba go tsoga e le nna kala le ona je ha e ne ba ke ka disa ka sita ka yo ka yo ma yo tanta te on ta te ta ma lo fa ka mo sa te ha go ya le ta ba ha o le bona gore ya go ta lo go a lo la nta te ka te le Tanta ka tabe le nta le se di ha le tsile jela ha se se le tsela e mpe je le tsana ngwana nta te ha ile mo tse se se ke ta thusa mo tanta ke a nna le ke sa tlo thuse a ke thuse ile go re se je ka ha se ke di mme ke sa tabeng ya gore na ha ile mo tabe o utlwa o re ihle o beile tsitsina o la ka wa kopana le ya ka udimo mo mapoliseng o ya ka nete taba ena e ke sebetswang ka yona ka pa e tsela e o sebetswang ka nakwana ha ke e khotsofalle o sa ha ka ba ka nte ke se ke le ka se ke se la ka ho fitela ka mo motho motlane ke ga ile ke sa go go ka go sa ne ke le ndate hey ga di kwa mme ga di kwa taba tsena a go ba ke re tlo kwa bahaisane ba hao ka mona maisane wa ona o reng ke ga ga mo mala ndate go ba ne taba go re ku ndi mo mo ka lona ha le ni mamela le ka marangrang a Facebook kena Facebook o etse o ngole mo Africa Radio Television taba se o tla hlaka mo ndate tla shebella o tla utlwa ntse re bua ka tsela tjena o ka re o shebelle ka mono ka mo Africa Radio Television ke o lebo ha golla ba la ga mo ke bona tsepang Ramone ka mo Africa Radio Television o re na ena e tla gutla a ka ta go sandati ena wa mantsunyana ke taba se di tshela ka mo Africa Radio Television ka mona ya baeso o ka ngola le wena ra utlwa maikutlo a di taba tsena se o kentse re ka Samuel o re ntse ke na le wena sebata re mmametse re le ka foso be re ya pontsho wena o re utlwa o re ya utlwa ditaba tse monate utlwa taba tse monate ngwana masopa o se a utlile ka sefuba fatshe ngwana masopa o lata bana ba rra go bua ileng ba reng ka le dihleki bona ba ntseng ba e nnellang ka bona me mampho a batho bana ba nsenyetsa me mampho nkgiri ke nkge re anye kapa nkgiri anye utlwane o nna ka bona bano re tla ke re utlwe ba me ba mogantso ra go bua tlo thusa ka monna wa hae mono go tle wa mo le ena ngwana masopa o se a ntse a tla monate ngwana masopa sebata o mofumane ke na mama ba gaan sa pela ka mo mme ke na tsepa go le molekane wa hae o teng haufi le yena na o jwalo ha yo ndate ha ona bothata mme ngwana masopa ba ba gaan sa hello ndate ka kata o isana le mema mpomona Allah se boko ka tabari ntata hao tse mo senyetsang a go go fe mona gona ke go ba ne mo sa fa se ding ntata hao go diske sa senyetsa maisano hao ke le bontate hantle ke ukule de ke sileng ke ditse molekane wa ka ka mapoliseng ya ba ka netse ya ka mo ka mapoliseng ha re fihla ha go thina o re ditsa di ya mo senyetsa aba ditsa tsao di tswa di ka madi sa motsebo ga ke bua lona hona tena ga ona ntsa mono ga ona uku bane go utlwa gona re di ka mo di ya mo senyetsa gona re ba tsama poliseng ba re bona ka ga taba e teng mo teng re di tlositse neng dintja tseo di se se go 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 no go ya mo senyetsa le go ga di le le teng hae anda ke lo go bua tsena dintja tsena di siyo mo anda tempa he e ka bana go e ka di tlositse hae ga ga di tsele ke sileng ka pele ya boshami baba
moqebelo di tsoa di tsamaya ne la tshwana ka pone le la bobedi so ke le tsena ne la bokae beke sala ne di tswe di le di tsamaya di ya motsibong na le di tusitse hango ge a le ka pone se le ka magana go etelele ba le alla ka lo ne re tala go kopanya le yena ka mapoliseng ne re tala go utlwa gore dintja di ya mo senyetsa mme nna ne ke tala go utlwa ka he pele go mo ga ona so ke go lona belo ka ba haisana le betse go lefatsa dintja tsa rona honna o nang le tse fela a njwetsa gore o a lema ene o tlo re isa gotla jale ebe nna he ka ba haisana tsega a ka re sokela mogati wena go jetse fela go tle phuthe dintho jale ke mona maobanyana mona ke ha bua re bitswa ka mapoliseng gabe re ya itse ga sisa re jetsa dija gabe re di phutha ba le mokhansela ga rile ga motlalehela le ha dintho di tsamaya gore mme gore dintho di ya mosetsa ntse di go ka mapoliseng a ba di a tsamaya di ya motsibong mme mampho tlhalosa gore ga se kgetlola pele ke ntho ke tlwae ke ntho a gale ke lona lebaka la qetellang a ya ka mapoliseng ka mane mme o re supile gore ke dimona tsa go feta mona ntse a bua ka tabela gore ntšha tsena tsa lona di rata mobulo le di a nsenyetsa mme dintja ne ntse re mojotsa o na ga tata o ntse a tseba le ga ditlhalosa o na bua na dintja tseo e mo senyetsa nna ke ntla e senyetseng jalo ka ga dintja di di teng mo tsona ga re tsamaye le tsona re ke segane go di ya mo senyetsa ntate ga re tsamaya le diphoofolo bosiwang ke ge ebe mme wa re jwetsa gore dintja di ya mo senyetsa re ke a mojotsa dintja ena e itseng ke ya mangmang le gona ke ena ya fata e etsa jwang a ba go tsewa monga yona monga teng o nkile nako a le siko a tshwego jale e ntse ya mong ga rona mao ba itse a se go utlwa tabae ke mona mo bila ga tlalela mokhansela gore a jetseng ba dintja ba diphutha ba nne ntse re ga ba jetsa gore dintja tse ka ha dintja di teng ka mo di tla go tsona ko ba di phuthe ba ba tshaba go go ba di fase le mme go itseng ke paki ya hae le yena ha ile di teng hona mo ga ga dintja tse ntse di senyela ha re bua yona ke ntse di di teng gona tsa gona ka ntse ha di yona twa fala go le pilisa la go le mo haisana wa go so re fela le phela bua mo nna ka nnete ga ke le ke le teng hae go a fila ke tse go pasa hae ke ha ke go a ke tse go ba le motho tsa ba le ka jarateng ya hae mo le ka jarateng ya hae ga ka dumedisana fela ha re feta le teng ga ke tsena go bitsang tawaka ngwana masupa fela he nka o fa bopaki ba mokhansela ga ena wa tsewa gore ga ga sana diphoofolo mona ga na ntja ga na le tlhoka lebaka la go fila ga go bile go bia mosenyetsi ene go se monate go senyetswa ke ntho tsa motho mme magotso jwalo ka mme mamokgantsho jwalo ka motho wa mosadi